Nyob zoo na, ib tsoom Hmoob nyob thoob plaws hauv lub ntiaj teb no. Ntawm no kuv yog ib tug me nyuam Hmoob thiab, ces kuv thiaj yuav hais cov lus no tuaj rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus na. Cov lus no kuv yeej tsis xav hais thiab kuv yeej tsis xav los tawm hais nej, tiam sis mas peb Hmoob muaj ib txhia tawm nyob rau YouTube los tawm tsam li ub li no. Nej yuav tsum paub hais tias tus neeg zoo zoo li cas, tus neeg phem zoo li cas, tsim nyog nej yuav tsum paub lawm, tsis tsim nyog yuav los hais nej lawm. Xyov nej yeej paub es nej ua ntsej lag muag dig tsis pom xwb los, los xyov yog nej tsis paub, los xyov yog nej tseem siv nej lub siab phem phem tuaj qhia rau peb ib tsoom Hmoob txhua leej txhua tus. No kuv tsis yog hais rau cov neeg zoo, cov neeg zoo kuv nkag siab lawm, thiab cov neeg zoo mas yeej nyob tus tus. Cov neeg phem mas cem tus ub tus no. Kuv twb tsis tau cem koj na, kuv twb tsis tau noj koj nkaub tuav koj npe na, es koj muaj txoj cai dab tsi koj los cem kuv no na? Yuav tsum to taub hais tias kuv hais tias Hmoob, piv txwv li yog kuv na yom, kuv hais tias Hmoob na, kuv hais tias Hmoob no xwb, kuv cem hais tias Hmoob no Hmoob tsis tsim txiaj no xwb na. Es nej tus twg los tus cia li coj dev npua cai ces nej cia li los cem kuv, sib tog vij vij vaj vaj cia li los cem kuv li ub li no xwb. Nej mas cov es tawm tawm tsam neeg na, kuv hais cov tawm tawm tsam neeg xwb, cov tawm tawm tsam neeg no mas coj dev npua cai xwb na, nws tsis paub qhov tseeb qhov cuav. Xyov yog nej paub es nej txhawb txws xwb los xyov yog nej lim hiam los, nej siab phem lim hiam los xyov yog nej coj nej li cas na. Xav kom nej tseg thiab txhob los sib sib tawm tsam lawm. Lub caij tam sim no tsim nyog peb sawv daws yuav los sib kho peb Hmoob. Yog leej twg tseem xav yog Hmoob na, xav hais lus Hmoob na, yuav tsum los sib kho na, es txhob los sib cav sib ceg lawm. Yus twb tsis paub quav ntxi dab tsi, twb tsis paub quav dab tsi los yus pheej yuav los mus cem tus ub tus no. Es luag twb tsis tau noj koj nkaub tuav koj npe ne, luag noj koj nkaub tuav koj npe koj mam cem as. Kuv tus no na, kuv xav tias kuv ruam ruam, tab sis mas nej tseem muaj cov ruam tshaj kuv lawm thiab, los xyov yog nej siab phem na, kwv tij Hmoob na. Kuv pom coob leej ntau tus lawm tawm saum YouTube na. Kuv los hais rau saum YouTube no, los hais rau nej, thov txhob coj li ntawd lawm. Nej tawm tsam tus neeg zoo, nej twb tsis paub ces nej los tawm tsam tus neeg zoo. Los xyov nej paub nej txhob txwm tawm tsam, nej los hais li ub li no, cem li ub li no, cem phem li ub li no, kuv hnov tag. Nej yuav tsum paub txaj muag me kwv tij Hmoob, thov txhob coj li no lawm. Ntawm no kuv los hais cov lus li no rau sawv daws, kom sawv daws coj mus thim xav, txhob coj lub siab qub, es nej tseem ua kom peb tuag puv roob puv hav npaum li cas ntxiv thiab na. Cov Hmoob es tsis to taub na. Tus neeg zoo yeej nyob tus tus, tus neeg phem ntxo ub ntxo no na. Hais li no rau nej xwb, kuv mam ntsib nej dua tshiab.